Adi, ganyan kami. Oo. Brand new timbaso. Brand new. Puna. Tama. Oo. Marasay na to ba? Marasa kay kulang pisip ko. Tagi ka kalaga. Magayawan. Kalaga. Okay. Parang ako nalaga. Tiyan ko. Okay. Wow! Sarap! Tik-tik! Woo! Wow! Ang sarap talaga! Tik-tik-tik! Ah! Wow! Woohoo! Yes! Sige pa, tik-tik! Wow! Sige la! Kuha pa kaya tik-tik! Para sa dano! Ah! Woohoo! Sige pa! Ibara ka! Imoton! Sige! Ah! Uy! Tama! Ay, pagduro! Uy! Ay, pagdinuro! Ay, pagdinuro! Oh! Woohoo! A few moments later. Nok! Aw na! Kaya pa! Ha? Oh, dinuro ka uruging kuhanin to ba? Ano? Kaya pa? Isos! Kaya niguro man yun eh. Luto na? Oo. Wow! Isaw! Atong dilawan. Dilawan na tadi na waray suoy. Wow! Yummy! Ano suoy? Wow! Ahang! Huy! Huy! Ay, nadawad eh. Dispisos nila, wala ka magbabayad. Awa, di ka man lang ngayon. Ano natin bayad? May kwarta, boss. Wala. Contradiction na lang, dinang maiha. Hala, sige. Ha? Sige. Okay, kung bahala may contradiction, ha? Doble na to ha? Sige, lang, problema ito. Sure, bulin eh. Oh, hala, sige.